Сӗрсе ҫиме ҫу лайӑх, пуҫса ҫиме пыл лайӑх. Тӑванӑмсем ҫумра чухне пурӑнмашкӑн пит лайӑх. Аван-и, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем! Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑл тӑвакансем. Ку эрнере тӳпере ҫитнӗ ҫырусемпе паллаштарма ирӗк парсамӑр. Пӗрремӗш саламран пуҫлар. Ҫу уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Ҫурлатри ялӗнче пурӑнакан Светлана Петровна Тодинова ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Светлана Петровна 1964 ҫулта ҫуралнӑ. 1981 ҫулта шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти суту-илӳ училищине вӗренме кӗнӗ. Сутуҫӑ профессине алла илсен Муркаша ӗҫлеме таврӑннӑ. Ҫурлатри ялӗн каччипе Юрий Иосифович Тодиновпа мӑшӑрланса икӗ ывӑл ачана Сашӑпа Алексея пурнӑҫ илемне кӑтартнӑ. Ҫурт лартса, хушма хуҫалӑх ҫавӑрса Муркаш ял тӑрӑхӗнчи Андреев ячӗллӗ хуҫалӑхра тӑрӑшса вӑй хунӑ. Хуҫалӑх правленийӗнче кассир тата кадрсен пайӗн инспекторӗ пулса 9 ҫул вӑй хунӑ Светлана Петровна. Ывӑлӗсене ура ҫине тӑратма, мӑшӑрлантарма пултарнӑ Тодиновсем. Паянхи кун юбиляр Андрей Вязов йӗркеленӗ хуҫалӑхра йывӑҫран хатӗрленӗ япаласене илемлетекен специальноҫпа тӑрӑшать. Хӑйӗн юратнӑ та пархатарлӑ ӗҫӗнче ӑна тивӗҫлӗ вӑй хунӑшӑн хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Ӗҫре юратаҫҫӗ, шанаҫҫӗ. Эпир ӑна юратса хисепленекенсем чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей, юрату, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пурнӑҫра мӗнпур ыррине кӑна сунатпӑр. Инҫе ҫула ай кӗскетсе ӗҫе ҫӳремешкӗн Турӑ сана ҫирӗп сывлӑх, пурнӑҫа юратмашкӑн ҫутӑ малашлӑх, такӑр ҫул парнелетӗр. Мӗн ӗмӗтленни, шутлани пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Ҫемье пурнӑҫӗшӗн, ачусемшӗн тӑрӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр, чун-чӗререн хӗрӳллӗ ӑшӑ салампа Юрий мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗсем, икӗ мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем, ялти кӳршӗ-аршӑсем. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Ут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Лекрен купӑспа кӗтсе илнӗ уява кӗрекере юрапа саламланӑ тӑвана. Тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланӑ ял-йышпа. Ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа. Алла купӑс парса ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сывпуллашнӑ савнипе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ кукамая, ытарайми асаннене, тарават хунямана тата тӑхлачӑна Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче пурӑнакан Вера Петровна Петуховӑна юбилейпа чунтан саламлатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, телейӳ иксӗлми пултӑр. Малашне те пире ырӑ кӑмӑлпа савӑнтарса пурӑнсам. Ачусемпе мӑнукусен тимлӗхне, ӑшшине туйса, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса тӑмалла пултӑр. Вера Петровна Йӗпреҫ районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарта пӗлӳ илнӗ. Унтан Чапаев ячӗллӗ заводра ӗҫлеме пуҫланӑ. Турӑ ҫырнӑ ҫынпа та пирӗн аттепе хулара пӗрле ӗҫленӗ ҫӗрте паллашнӑ. Туслӑ калаҫнӑ хыҫҫӑн вӗсем ҫемье ҫавӑрма шут тытнӑ. Николай Васильевичпа Вера Петровна ачаран ял пурнӑҫне юратнӑскерсем яла таврӑнса капӑр ҫурт хӑпартма вӑй тупаҫҫӗ. Сергейпа Саша йӗкӗрешӗвӗлсем тата Катя ҫепӗҫ те маттур хӗр пур вӗсен халь. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех анне Асанова хуҫалӑхра фермӑра ӗҫлерӗ. Ӗне сӑвакан та, лаборант ӗҫне те пурнӑҫларӗ. Ӗҫре хастар пулнӑран юлашки 10 ҫул ферма заведующийӗ те пулчӗ. Эпир аннепе чӑннипех те мухтанатпӑр. Пурнӑҫра хура ҫӑкӑрне те, шур кулачне те ҫурмаран пайланӑшӑн, ҫитменлӗхсене ӑнланса каҫарма пӗлнишӗн хаклатпӑр. Пире ҫуратса ура ҫине тӑратнӑшӑн тавах сана, аннеҫӗм. Эпир, санӑн тӗпренчӗкӳсем, пурте хамӑр юратнӑ ҫынсене тӗл пулса ҫемье ҫавӑртӑмӑр. Сергейпа Саша ҫемйисемпе Ҫӗнӗ Шупашкарта, Катя хӗрӗ ҫемйипе Шупашкарта тӗпленнӗ. Сашӑпа Света икӗ ывӑл, Сергейпа Настя икӗ хӗр, Катьӑпа Сергей ывӑлпа хӗр ӳстереҫҫӗ. Эпир, ачисем, аннене ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир ура ҫинче ҫирӗп тӑнинче сирӗн тӳпе пур, анне пӗлет, теҫҫӗ. Час-часах киле ҫитейменшӗн каҫару ыйтатпӑр, эпир сирӗнсӗр питӗ тунсӑхлатпӑр. Ылтӑнран та ылтӑн эсӗ, пирӗн анне, саламласа Николай Васильевич мӑшӑрӗ, Сергейпа Саша ывӑлӗсем, Катя хӗрӗ, Настьӑпа Света кинӗсем, Сергей кӗрешӗ, ултӑ мӑнукӗ, пур тӑванӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланар ӑна йывӑр чух юратӑр аннене чӗре чух Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра. Атте-анне хӳттинчи, мӑшӑр ҫунат айӗнчи, тӑван кил ытамӗнчи савӑнӑҫлӑ ачалӑхӑн нихӑҫан манми кунӗсем. Ырӑ яшлӑх ҫулӗсем, ҫӳл тӳпере тӗксӗм кун кулса пӑхакан сар хӗвелӗн кулли пек, вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑхра вут-хӗм сапса ҫунакан ҫӑлтӑрӑн яр ҫути пек аса кӗрсе юлаҫҫӗ, чуна вӑй-хал параҫҫӗ. Атте-анне сыв пулсан эпир пуринчен пуян. Паян пурте пӗрле пуҫтарӑнса кӗреке хушшине вырнаҫса Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Ҫармӑс ялӗнче пурӑнакан Елена Александровна Перепелкина чыслатпӑр. Вӑл ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Юратнӑ мӑшӑр, ытарайми анне, ырӑ кӑмӑллӑ асанне кукамай паян мӗнпур тӑвана чаплӑ уява пуҫтарчӗ. Елена Александровна мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫӑн тути-масине туйса ӳснӗ. Сакӑр класс пӗтерсен Куйбышев облаҫӗнче ӗҫленӗ. Каярах ялти ҫӗнӗ вӑй хуҫалӑхӑн ферминче тӑрӑшнӑ. 1970 ҫулхи кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче Геннадий Петрович Перепелкина качча тухнӑ. Унӑн та нумай пулмасть юбилей пулӗччӗ. Вӑл 1944 ҫулхи январӗн 20-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Сакӑр класс хыҫҫӑн Казахстана механизатора вӗренме кайнӑ. Хӗсметре виҫӗ ҫул пулнӑ хыҫҫӑн мӑшӑрӗ пекех тӑван ҫӗршыва таврӑннӑ. Ҫӗнӗ вӑй хуҫалӑхӑн механизаторӗ пулса тӑнӑ. Ӗҫпе пӗрре мар Шупашкара тракторпа кайса килнӗ. Аттепе анне шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗрне-пӗри хисеплесе, ӑнланса пурӑнса пилӗк ача ҫитӗнтернӗ. Тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Елена Александровна ача амӑшӗ героиня ята тивӗҫнӗ. Аттепе анне иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗсем. Ачисем пурте ӑслӑ-тӑнлӑ, анлӑ тавра курӑмлӑ. Аслӑ хӗрӗ Валентина Йӗпреҫ районӗн тӗп больницинче тимлет. Вера почта ӗҫченӗ, Канаш районӗнче пурӑнать. Владимирпа Петр ҫар ҫыннисем. Владимир Шалти ӗҫсен министерствин пенсионерӗ, Шупашкарта пурӑнать. Петр Мускавра ӗҫлет, Сергей Йӗпреҫре тимлет. Ачисем пурте ҫемьеллӗ. Перепелкинсем 10 мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Хаклӑ аттепе аннеҫӗм, юбилей ячӗпе саламлатпӑр сире. Кашнин валли хӑвӑр чӗрӗрте вырӑн тупатӑр-ҫке эсир. Йывӑрлӑхра пӑрахмастӑр, сӗнӳсемпе канашсем паратӑр. Эпир сире чунтан саламласа пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те ҫирӗппӗн утма сунатпӑр. Эпир сире юратса, хисеплесе тав тӑватпӑр. Чунтан саламласа юратнӑ ачусем ҫемйисемпе Мӑнукусем пур тӑвану пӗлӗҫҫӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши. килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Паянхи ырӑ та савӑк кун сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмра Шупашкар хулинче пурӑнакан Надежда Петровна Ярандайкинна 55 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Надежда Петровна черчен чунлӑ, илӗртӳллӗ те сӑпайлӑ, хӳхӗм, хастар, кашни пулӑма чӗрене ҫывӑх йышӑнакан, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, вашават хӗрарӑм. Ырӑ кӑмӑлне пулах ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗрен кирек епле ӗҫ патне унӑн алӑ пырать. Пӗр ӗҫрен те вӑл хӑраса тӑмасть, уявсенче хӑна-вӗрле пуҫтарсан вара сӗтел тулли апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана уяв ячӗпе чунтан чӗререн саламласа пурнӑҫра чӗрене, савӑккине сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе лайӑххи анчах пулччӑр. Хуйха-суйха та, савӑнӑҫа та юратнӑ ҫынсемпе пайлама сунатпӑр. Санӑн йӑлтӑр куҫӗсем телей куҫҫулӗпе кӑна шӑвланччӑр. Кашни ҫутӑ кун сана савӑнӑҫ парнелетӗр. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе утнӑ май йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Чунтанах сана ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Чун-чӗререн юратса та хисеплесе саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем Руслан, Станислав, кинӗсем Ирина, Наташа, мӑнукӗсем Савелий, Ника, Камила, Салам сӑмахӗсем ҫумне Жуйковсем, Ивановсем, Александровсем хутшӑнаҫҫӗ. Тек ҫыран-ҫке юхан шыва, каҫас ҫук ҫура. Леш енӗнче ман савӑна вырӑн, эс унта пурна. Тек ҫыран-ҫке юхан шыва, Каҫас ҫук ҫура, леш енӗнче ман савӑна вырӑн, эс унта пурӑнан. Чӗмпӗрле кӗпер хывасчӗ сан патна каҫма, юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Чӗмпӗрле кӗпер хывасчӗ сан патна каҫма, юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Тунсӑхпа тулать ман чуна, Тен, хӑвах туян. Чӗремре савна ҫыннам, Ытарми тӑван. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сан патна пыма, Юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сан патна пыма, Юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Юхан-шыван ҫыранӗ чарас ҫук пире, тӑвана савсан тӑванӗ. Анне ҫине пӑхрӑм та сарӑ хӗвел пек туйӑнчӗ. Хӗвелпеле аннене уйӑраймӑн вӗсене. Чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр ячӗпе янраҫҫӗ ку ырӑ йӗркесем. Ҫу уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче юратнӑ аннеҫӗм, асанне кукамай, мӑн асанне Галина Никитична Алексеева 85 ҫул тутарчӗ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аксарин ялӗнче Калинсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ Октябрьскерӗнче пурӑнать. Нумай ачаллӑ ҫемьере ӳснӗскер чи кӗҫӗнни пулнӑ. Вӑл тӑхӑр уйӑхра чухнех пурнӑҫран ашшӗ уйрӑлса кайнӑ. Пӗчӗкрен ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫнӑ аннемӗр аслисемпе пӗртан ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Шкулта сакӑр класс вӗренсе пӗтерсен Канашри медицина училищине ҫул тытнӑ. Ӑна ӑнӑҫлӑ вӗҫлесен Октябрьски больницинчи хирурги уйрӑмне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Вӗреннӗ вӑхӑтрах ӗҫлеме те ӗлкӗрнӗ Галина Никитична. Кунсем иртнӗ май ҫемьене тепӗр пысӑк хурлӑх пырса кӗрет. Амӑшӗ вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлса каять. Мӗнле чӑтнӑ-ши тӗпренчӗкӗсен чӗри? Анне те вунулттӑра ҫеҫ пулнӑ. Ольгӑпа Антонина пӗртӑванӗсем пӗр-пӗрне пулӑшсах пынӑ. Галина Никитична хирурги уйрӑмӗнче 42 ҫул вӑй хунӑ. Ӗҫ вырӑнӗнчех хӑйӗн шӑпине пирӗн аттене Петр Алексеевича тӗл пулнӑ. Ҫамрӑксем ҫемье ҫавӑрса виҫ ача, Виталипе Юрий ывӑлӗсене, Марина хӗрне пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. Октябрьски салинче капӑр ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Шел те, атте пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Унӑн ҫутӑ сӑнарне эпир асрах упратпӑр. Анне йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр хушма хуҫалӑх тытса пыма, ачисене пулӑшма ӗлкӗрет. Кӳршӗ-аршӑсем те ун патне пырсах ҫӳреҫҫӗ. Вӑл пурне те ырӑ сӑмахпа, кирлӗ сӗнӳпе пулӑшма тӑрӑшать. Анне ӗҫ ветеранӗ ҫеҫ мар, Раҫҫей донорӗ ята та тивӗҫнӗ. Больницӑра ӗҫленӗ май ҫынсене пулӑшас тӗллевпе час-часах юн панӑ. Пире те ачисене яланах ҫынна пулӑшма пӗчӗкрен вӗрентрӗ. Анне аллинче кирек мӗнле ӗҫ те ӑнӑҫать. Кукӑлӗ чи тутли, яшки чи техӗмли. Эпир, тӗпренчӗкӗсем, пурте ҫемьелентӗмӗр ӗнтӗ. Ҫапах та анне патне тӑтӑшах ҫитме тӑрӑшатпӑр. Вӑл пире яланах кӗтет, чӳречерен ҫӳл ҫине тинкерет. Ҫапла вӑл пире ҫеҫ мар, мӑнукӗсене те, кӗҫӗн мӑнукӗсене те йыхӑрать. Ултӑ мӑнукӗ Артем, Алена, Даша, Оля, Кирилл, Никита, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ Богданпа Семен асламӑшӗпе кукамӑшне питӗ юратаҫҫӗ. Эпир пурте пӗрле пуҫтарӑнсан анне чӗри ҫав тери хӗпӗртет. Ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн аннемӗре тав тӑватпӑр, ун умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Пӗр кун сиктермесӗр сар хӗвел айӗнче таса сывлӑхпа нумай-нумай ҫул пурӑнса эпир Витя, Юра ывӑлӗсем, Марина хӗрӗ, Тамарӑпа Люда кинӗсем, Сергей кӗрӗвӗ, Артем, Алена, Даша, Даша, Андрей, Оля, Кирилл, Алина, Никита, Даша мӑнукӗсем, Богданпа Семен кӗҫӗн мӑнукӗсем сана юратса юрӑ парнелетпӗр. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан, йӑнӑшсан та эс пире. Ялан чӳрече умӗнче тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп халь. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире, ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54 тепре те пуличчен чипер пурӑнӑр.